Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, ntawm no kuv yog Phoj Kub Xeem Hawj, kuv tshooj YouTube npawm muaj lub npe hais tias Hmoob Ntiaj Teb. Tus neeg thoob tsib coj li cas rau tus neeg nws ntxub? Peb tsis yog ua neej nyob rau lub ntiaj teb muaj txhua tsav txhua yam puav leej zoo. Muaj tej thaum kuv rov xav hais tias puas tsim nyog hlub tshua txhua leej txhua tus los tsis tsim nyog. Nqe lus teb ib, tuaj yeem tos txais qhov hais tias hlub tshua tsis tau txhua leej txhua tus. Tej zaum peb pheej xav hais tias peb yuav hlub tau tag nrho cov neeg uas peb ntsib. Tab sis qhov tseeb thaum koj tau mus ntsib tus neeg coj uas neb tsis sib haum, mas nws yog ib qho uas zam yuav tsis dhau. Tus neeg thoob tsib yeej paub qhov no. Nws kuj paub tias tej yam uas tsis sib haum, vim nws thiab koj tsis haum los ntawm kev xav, tus cwj pwm. Tus neeg koj tsis nyiam nws tus cwj pwm, kuj txhais tsis tau tias nws yog neeg phem. Tus neeg koj ntaus tsis tau phooj ywg nrog nws, vim neb ob leeg coj tsis xib xwm, koj tham sab no nws ho nyiam tham rau sab tod. Yog li thaum koj los tos txais qhov tseeb tias txhua leej txhua tus los yuav nyiam tsis tag koj thiab, koj los yuav hlub tshua tsis tau txhua leej txhua tus. Vim sib txawv los ntawm kev xav, ces txhua txoj hau kev tsis zoo, qhov tsis nyiam nyob hauv koj siab yuav ploj mus tag. Yog li thaum koj thiab kuv xav tau li no lawm, peb txhua leej txhua tus yuav los nyob tau ua ke sib hlub sib pab. Kuv Phoj Kub hnub no tsuas los ntsib koj li no lawm xwb, mam sib ntsib nyob rau nqi ob tom ntej.